Evo Chelsea moj, noć je, jaja se stegla, yes USA, Fater Trump, Mutter Merkelova, viđaj mrcni, evo viđaj, evo Burnog malo kaže ovaj Bog te jebo ulaz Bog te jebo, ajmo gore u Dragutinju, sve ono srušiti, povaljati kuruza što je narod posio i tog snijega što ima, evo, uživo iz Flughafena, zgonjo Bore Mesara sin, ich bin hier bajt paletizire. Evo paleta ovdje, jebem svoj mater. Eto. Auf Wiedersehen, schönen Abend. Bis morgen, tschüss. Gruß, mein Chelsea, evo das ist mein mentor. Vidiš, iz Kosova. Každe nešto na šiptarskom nešto, hajde. Neće ništa, kurac. Samo srpski priča, samo. Evo vidiš, samo skesari. Kruti jebem. Aj zdrav. Flughafen, Stuttgart. Baba Smilja gola na bijelom konju. Tschüss, auf Wiedersehen. Beba.